Karya Panca Wali Krama jagi kamargiang ring Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur Karangasem ring tanggal 20 Januari warsa 2019. Majeng pamargin caru kapidabdabin antuk 13 désa adat. Pon Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur, I Nyoman Jati maosang, ring pidabdab pamargin Panca Wali Krama, nemonin tanggal 19 Januari, kamargiang pacara menben. Tios ring punika wénten 13 désa adat sané ngremba pidabdab pamargin pacaruan. Majeng pacara menben kapuput antuk pitung diri sulinggih. Makudang-kudang pula pali upacara sampun kamargiang minakadi upacara Segara Kertih ring Segara Amed, upacara melaspas kantos ring mapapada. Ini tanggal 19, jam 5 sore nanti melaksanakan upacara menben. Pada saat ini masih pelaksanaan, 13 desa adat mempersiapkan, sedang mengerjakan caru yang sudah dibagi kepada 13 desa adat di Kecamatan Abang ini. Nah, setelah selesai nanti semua, menbennya jam 5 sore nanti. Dan selanjutnya, besok acara puncak sudah siap segalanya. Nah, itulah persiapan yang sedang kami lakukan pada saat ini, dari Pasimpenan, Penataran Agung, Telaga Mas, Pasar Agung, dan Pucak Luhur. Dani ngwewehin karya Panca Wali Krama ring Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur, nemonin tanggal 20 Januari warsa 2019, jagi kawitin saking galah 9 semeng, kapuput antuk 31 sulinggih. Agung Ria miwah Supriyatna.